Tuni sia kimaisah thei ngol mawhna, the unpardonable sin cih tawh kisai Matthew lian 12 a no 31 le 32na sungah Topa Jesuh kammal sia study vawh tu hi hing. Tua sungah bang ci hiam cih leh, hih thu hangin kong ci-in ah, mihingte mawhna le kamsia paunate kimaisah thei hi. Ahi zong Kha Siangtho sonsiate kimaisah zo ngol tu hi. Mihing Tapa a sonsiate kimaisah thei hi. Ahi hang Kha Siangtho a sonsiate tuhun ahi zong, maisang a tawntung ahi zong kimaisah ngol tu hi, ci va bau thang hi Topa Jesuh na. Tua hi kom Topa Jesuh na bang hang ahi zata khauhtak a Kha Siangtho a sonsiate kimaisah ngol tu, tuhun hi zong tawntung hi zong kimaisah ngol tu hi, ci va bau hiam ci-in a study vawh tu hi hing. Nambat khat, context en tawng. Koi sungah a pau hiam? Sia Topa Jesuh na mipite tungah a son hi-in ah, hih sia a thuhil mah hiat in ah, Topa Jesuh na pasal khat, duai vei pasal khat a sung pan a duai hawlkhiatsak a, damna ngahsak, damsak hi. Tasia thu a nasepna teng theampo a mu Pharisee-te na, hih sia peuhmah Kha Siangtho nasepna hi ngol tu, Beelzebul ci a duai mangpa Satan nasepna hi tu hi ci hamtang hi ve. Tua ciangah lungtang thuak ngaihsutna, ngu le tang pai let a mu Jesuh na, hih Pharisee mite na kei sia hong umla pah, hong sang zo ngol pah hi ngol a, constantly a hong nial hi ta ci phawk hi kom a, willful rejection of divine truth hi, hih sia sia. Skepticism ci a hong umla pah hi ngol a, a tawntung a nial hong sawm hi ci tel ahi kom a, hih bang a, a tawntung a a nial, a kikhel nop ngol, a kisih kik nop ngolte sia Kha Siangtho a sonsiate hi a, tuhun hi zong, tawntung hi zong kimaisah ngol tu hi a ci ben hi thong hi ve. Tua le nambat nihna study i vawh ta sia bang hiam cih leh, Kha Siangtho sonsiate i cih sia bang hiam, en kik tawng e. What is the blasphemy of the Holy Spirit? Maw, laibu tampi tak ka simna sungah Kha Siangtho sonsiatna ci sese, persistent rejection of the Messiah maw. Ahi bale persistent rejection of the works of the Holy Spirit hi ci ahi. 1980, 90 kim hun lai-in ah, ka no lai-in ah, Khamtung gam ah khanlawhna nasia tak hong piang. Tua khanlawhnate sungah tha lam tawh kisai nidang i zak ngei ngol thu tampi tak hong piang. Tha puna cihte hi zong, Zion lasakna cihte hi zong, tha lapna cihte hi zong, kei bang sang thei peuhmah ci tang e. Eng pawlkhat ka san zong ngol pawlkhat om veve na. Tha lupkhopna ci khong, tha nupa ci khong, tha ta ci khong, tha nu ci khong hong om mai ve. Tua ciangah Lai Siangtho kammal tawh biblically a, a lamman a hiltu pastor-te na hiltu kithuai leh, a no tha sang ngol nu hi, tha nial nu hi, tua ciang na mawhna uh kimaisak ngol tu hi ci lian hi ciangah, pastor tampi takte dai dide, cim dide om thong hi ciangah, tha lam a thahat tampi tak a om bangmah a paikhial zong tampi tak hong om sia tua sia hang hi. Bang hang hiam cih leh blasphemy of the Holy Spirit sia a khiahna i tel ngol hang na hi ka zen thong ahi. Tua man blasphemy of the Holy Spirit i ci sese, khatvei nihvei na up zawh ngol, na san zawh ngol sia, skepticism ci a, a zong ci masih cin bebe hi ngol a, tua sese na lungtang kikhel kik thei a, Kha Siangtho na hong kikhelsak kik thei hi. Ahi zong Kha Siangtho sonsiatna ci a, blasphemy of the Holy Spirit i ci sese, i talai i ci bangmah persistent rejection hi. Bang hiam cih leh Kha Siangtho na Topa Jesu sese Messiah hi, Pathian Tapa hi ci a meihset a, Kha Siangtho na tetti pang a, duai hawlkhiatna sung pan tetti pang a, cina damsakna pan tetti pang a, khut zaw peng zawte, pum zawte damsakna pan a Jesu hi ci a, Pathian Tapa hi ci a tetti pang hi ka leh Pharisee ten um zo ngol e maw. Tua ahih man Jesu a tu tetti a pang Kha Siangtho i nasepna sia, Jesu sia Messiah hi ci hong meihset sia, na nial a, Jesu sia Pathian ta hi bo, Jesu sia kei hong ngumpa hi bo, Jesu sia prophet khat beh hi, Jesu se kamsang khat hi, Jesu se mi thupi mahmah khat beh hi ci-a a ngaisunte theampo se blasphemy of the Holy Spirit hi ci ve. Lai Siangtho ciamte na. Kamtuam pauna nial man khawng a blasphemy of Holy Spirit kici pai thei ngawl le. Blasphemy of Holy Spirit ci sese Jesu Khazih mahmah se ngumpa le Topa sang nuam ngawl a, Pathian ta hi ci-a um nuam ngawlte, te sese blasphemy of Holy Spirit hi ci ei ve. Hih sung munah a context sungah i et Pharisee te na Topa Jesu sese a nasepna tungtawn a, na lamdang a sepnate tungtawn a le itna a lahna tungah mizawngte tawh a omkhopna, micimawte, mimawte sungah a omkhopnate tungtawn a Pathian ta hi ci-a a mu thei kim lai se mu nuam ngawl hamtang sinsakna sese blasphemy of the Holy Spirit hi. Tua le a thumna bang hangin a mawhna, hih sia mawhna bang hang kimaisah zo ngawl liang hiam en tawng. Topa Jesu na ci ei ve. 32na kipatna mihing tapa a sonsiate kimaisah thei hi ci ei ve. Bang hang Topa Jesu sese ama a kithalup laitak thinglamteh tungah a muhpipi ci-a ka zozo hi ci-a a thi mah hiat a, Pa awng, hih mite na maisah in amate na bang siam hiam ci zong he ngawl uh hi ci ei ve. Tua hi mana ama, lai theologian te la buat ka sim khat sungah ama a thatlum, ama a thatlum Rom ngalkap uma, ngalkap uliante khat zong a nuntakna kisik kik a, Pathian ta takpi thong ngawl hiam ci kisik a, ngupna ngah hi, piangthak hi ci a at ei ve. Tua hi ciangah tapa Jesu hun lai ama a thatte vate a that lilimte zong kisik kik po le maisakna om e. Bang hang hiam cileh kisik kikna le lungtang kikhelna ci se Kha Siangtho tungtawn beh hong pai ei ve. Tanah forgiveness requires repentance hi ve. Mawhmaisakna na ngah nuam le na kisik kik kul e. Jesu na up ngawlna pan na kisik kik kul. Jesu um ngawl a, Jesu sang, Pathian sang pan na taina pan na kisik le teh na khialna na mawhnate nusia Jesu sang zuan kik tu. Tua sia se Kha Siangtho beh na hong hi thei. Kisik kikna se Kha Siangtho beh na pia thei. Kisik kikna le lungtang nipna, a sah lungtang, suang lungtang se, chih lungtang se, sa lungtang hong laisah Kha Siangtho beh mah. Tua hi man Kha Siangtho na sangin na lungtang sung pa kisik kikna tawh na lungtang na nipsah le, tua hi ciang forgiveness ci se nang a tu hi. Mawhmaisakna ci se ngah piang tu hi teh. Tanah bang hang kimaisak ngawl ziam cileh a taktak hih sungah keima tawh thuthuh hi, no a tawh thuthuh ahi bale he bang inah thuthuh ka sak khat hong pulak tawng. Topa Pathian na maw hong maisak zo ngawl hi deh ngawl, Pathian i maisak zo ngawl khat zong om ngawl hi. A hiang hih sungah Topa Jesu i a kammal, Kha Siangtho sonsiate tuhun ei zong maisang a tawntung hi zong kimaisak ngawl tu hi a ci sese maisak zo ngawl hi ngawl a. Nangmah Kha Siangtho na sang bale na lungtang sung kisik kikna om ngawl a, na lungtang kikhelna hong om ngawl a. Jesu Khazih ngumpa le Topa na sang bale tuhun hi zong tawntung nuntakna everlasting life sungah hi zong mawhmaisakna om ngawl tu. Pathian na nang hong maisak zo ngawl hi ngawl a, nangmah na kisik nuam ngawl hamtang a Pathian maisakna ngah ngawl hi zaw ni hi ci se. Tuni hong pulak nuam ing. Topa na za ngai khat sim tung a thupha pia ta hen.